أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هو الأول الله، والآخر الله، والظاهر الله، والباطن الله. خيره وشره من الله، فمعينه ونصيره في الدارين الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة طه وياسين، بحرمة حبيبك الأمين. Džemati muslimin. Mangle phralalen, thaj sajdime phenjalen. Sledbenikja dini islamijeteskere. Sledbenikja čačipaskere. Hamdi te kera amare Jaratčijaske, amare Gospodareske. O jekutno Allah dželle šanuhu. Kolestar sem oleste vaver Devel nane amen. Ov i tano amaro Stvoriteli. Sarine amen lestar avaja, thaj jekh dive sarine, mangaja ili na mangaja, ki leste ka irana amen. Akava ukažinela ko fakti kaj amen siem putnikja ki akaja dunjaja. Sar so dikhena, akaja dunjaja isi la duj udara. Jekh udar kotar so aljam ki akaja dunjaja, odoja tani amari daj. Hem jekh udar kotar so valjani te dža amenge tari akaja dunjaja, odova i tano o udar e meribaskoro. Odoleske phenaja, amen siem e Allahestar, thaj jekh dive sarine ko Allah dželle šanuhu ka irana amen. Ve lakin, te irana amen ko Devel čista, temizi, bizo grevija, greške thaj kusuira karši leste. Te šaj te dodžarel amen pire merhametea, te phravel amenge pire dženneteskere udara. Odoleske phenaja kaj amen kola paćaja ko jekutno Devel, amare ibadetija, amare postapke, amaro životo, thaj o meriba, posvetinaja jekutne Devleske. O Allah dželle šanuhu. Se ov i o Gospodari e istokongoro thaj e zapadengoro. Ov stvoringja o nebesja thaj i phuv, hem sa so isi maškar lende. Ov dela o rizki, ov dela o bereketi. Bizo leskoro izini, jekh patrn, jekh listo taro kaš, tele ki phuv na perela. Salavati te ana. Selami te kera amare mangle pejgambereske, Devleskere Resuleske, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. Vakerindoj: Allahumme salli ala sejjidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Pejgamberi kova i tano Pečati sa e pejgamberengoro. Pejgamberi kova i tano rahmeti sa e alemengoro. Leskoro šefaati ki dunjaja da hem ko ahireti, o Allah Teala amendar te na ulavel. O Allah Teala te arakhel amen taro lošno momenti, bilačhi dakika, taro lošna jakha, taro džungale amelja. Te arakhel amen taro razna nasvalipa, inšallah. Hatri amare mangle pejgambereskoro alejhi salatu ve selam. Džemati muslimin, angleder te počmina ko amaro nasihati, te podsetinav tumen ko Allaheskoro anav, spodelinen akava dersi. Spodelinen te šaj i vistina te khuvel ko svako jekh kalbi, ko svako jekh kher, te šaj uspejnaja e vernikongere jakha te prava, hem o čačipe maškar amende te spodelina. Oven kotor taro hizmeteskoro sevapi. Oven sebepi te šunjaren Devleskoro čačipa. Spodelinen, hem kaninen vavere phralen hem phenjen te šunen odova so Allah dželle šanuhu mangla te šuna. Angli mande tano amaro dujto lil, i dar kolatar na daraja. Lil kova kerela lafi Dedžaleskere avibastar, taro opasnost leskere fitnatar, hem lil kova sikavela, obrazložinela so Allah dželle šanuhu dengja amenge sar zaštita akale hovavne Mesijastar, so angleder o kijameti ka iklol, po kralstvo ka temelinel, e džijane ka hovavel, e narodo ko vas ka ikerel, sarinen ko kočija ka peravel, pes sar Devel ka predstavinel, mulen ka vazdel, ked ka mangel bršim ka del, ked ka mangel i dunjaja ka tinanel, ked ka mangel i phuv ka bijanel, ked ka mangel nasvalipaske ilači ka del. Allaheskere izinea akava ka kerel, sebepi so ov ka ovel jekh najbaro iskušenie ko Muhammedeskoro alejhi selam ummeti. Sar so vakerdilo ko Envarul Ašikin taro Ahmed Bidžan, kaddesallahu sirruh, anglune milleteskoro iskušenie sine e šejtanea. Velakin, ummeti Muhammedeskoro iskušenie ka ovel e Dedžalea. Pa o pejgamberi alejhi selam predupredingja amen leskere avibastar. Amen. Dikhindor akala situacije, kola ko posledno vakti desinena pe ki amari dunjaja, ko amaro životo. Osobeno o koronavirus. Haljovaja kaj živinaja i doba keda počmingja o, haljovaja kaj počmingjam te živina ki doba koleske amen vakeraja početok taro krajo akale svetostar. Ko akava zamani, celo dunjaja, celo phuv, sa o sistemja, globalno, ko nivo taro sasto sumnal, ka komandinen organizacije kola ka oven tajna, nejasna, ka bešen ki pozadina sar senka, a ka komandinen hem ka kontrolirinen i ekonomija, i politika, o obrazovanie. Agjaar so ka montirinen scene ko amaro hajateskoro sekojdnevie, te šaj te pripreminen posigate te avel o lengoro vetimo cari, o hovavno Mesija Dedžal. Ko amare anglune nekobor dersija thaj družiba ki akaja tema vakergjem kaj o Dedžal tano manuš, nane šejtani, nane džini. Bijamoj angleder Hazreti Musa alejhi selam. Leskoro anav tano Samarija, Samir. Dedžal tano leskoro nadimak. Dedžal značinela baro, baro hovavno, koj ka hovavel celo narodo. Kas ka astarel, kas ka zavedinel, kas pali peste ka lel? Pa bilam leskeri prašina kas ka astarel, ko džehennemi ka džal. Znači, Dedžaleskoro aviba tani jekh asavki fitna so amenge pretinela baro opasnost, hem odova ahireteskoro opasnost. Sar so vakergja amaro manglo Resuli alejhi salatu ve selam, kaj e bengeskoro prestol arakhlola upro pani, phenaja kaj Dedžaleskoro than, leskeri rezidencija thaj kralstvo, arakhlola ko Bermudsko triagolnik. Maškar Majami, Florida thaj Bermuda. Odote kote našavgjovena avionja, našavgjovena brodja. Than ko leste kerdilo but proektija, a odgovor dži avdive taro naučnikja, taro ekipaže, nane. Dedžal tani jekh asavki sila so kontrolirinela i dunjaja. Bilam o NLO, o letačka tajnirja, kola i tane zapazime narodostar, tane leskere askejra, leskere stražajra, leskeri policija, kola isi len odredena funkcije ki akaja dunjaja. Nane avrijaldan, nane vanzemaljcija, nego ola i sar amende manuša. Samo so instalirinena o avibe pire Mesijaskoro. Lengoro dini tano satanizam. Pakjana ko beng. Hem o beng olenge dela podrška. Čitindor o angluno lil Dedžal, vakergjam o hadisi šerifja kaj amaro manglo Resuli alejhi salatu ve selam predupredingja pire ummete, hem džanglja kaj ummeti Muhammed alejhi selam nane dovolno te daran e Dedžalestar, velakin amaneti mukla te ukujna Suretul Kehf. Taro 114 sure ano Kur'ani Azimušan, salde jekh sura isi dendi taro Allah dželle šanuhu amare ummeteske, Muhammedeskere ummeteske, sar zaštita taro hovavno Mesija Dedžal. Hem svako džuma amenge i amaneti muklo pejgamberestar te ukujna Suretul Kehf. Ko jekh kurko isi efta dive, džumake Suretul Kehf koj ka ukujnel, o Allah Teala Dedžaleskere fitnatar ole ka arakhel ofto dive. Velakin amen pučljam amen: Dali tano dovolno te čitina Suretul Kehf? Sar so vakergja o pejgamberi, okujnen o anglune 10 ajetja, ili okujnen o palune 10 ajetja, ili okujnen celo sasti sura Kehf. Ama dali akate o pejgamberi alejhi salatu ve selam mangla samo amen te okujna, te čitina? Ili mangla hem nešto te haljova? Ili mangla odova amen te živina? Pa amen analizirindor akala ajetja phengjem: hem valjani te okujna Suretul Kehf, hem valjani te haljova Suretul Kehf, hem valjani te živina Suretul Kehf, za te ova zaštitime taro hovavno Mesija, Dedžal, fe la'netullahi alejh. Phengjam kaj ko Suretul Kehf o Allah Teala dengja srja, tajna, zatajime bukja, ko odola ajetja thaj lafija, hem dengja hikmetja, mudrostija. A ka haljoven hem ka dikhen len samo o manuša kolengere kalbeskere jakha tane pravde hem džangavde. So odnesinela pe dži ko manuša kolengoro vilengoro, kalbeskoro, kalbengere jakha tane phanle, ola akala srja thaj hikmetja našti dikhena len čitindor o prevod Kur'ani Kerimeskoro. Pa amen pravindor o tefsiri taro Suretul Kehf, tumačingjam o prvo ajeti. A ko prvo ajeti taro Suretul Kehf, amaro Devel, Allah dželle šanuhu, ummeti Muhammedeske dengja štar oružje, sar zaštita, hem te pružinel pe otpor protiv i sila e Dedžaleskeri. Odola štar oružje, o prvo phengjam kaj tano hamdi, zahvala, se akaja sura počminela zahvalaja karšo Allah dželle šanuhu. Pa akale ajeteja, akale lafeja, akale izjavaja, o Allah Teala dengja amenge dži ko džandipe, hem garavgja akava, thaj sar mudrost amenge phengja: i zahvala valjani te ovel tumenge životno filozofija. Te zahvalingen tumen, isi tumen čali jak. Tegani sien čale tar Allaheskeri odluka. Pa o Allah Teala so ka odredinel ko amaro kaderi, ki amari sudbina, amen teljaraja amaro šero hem phenaja: ejvallah, elhamdulillah. Odoleske vakeraja kaj hamdi, zahvala, tani filozofija dživdipaskeri, odnosno o životo Hazreti Muhammed alejhi selameskoro. Odova i tano o životo prema pejgambereskoro sunneti. A i čali, odnosno i bičali jak, i bokali jak, oj but lokeste biknela pe baši sila koja vodinela o sveto. Soske oj tani bičali jak, hem i dunjaja ole hovavela le. O opštestveno status hem o činja ole hovavena le. I stolica, i fotelja, te ovel avtoriteti, ole hovavela le. Pa i bičali jak našti te ovel zaštitimi Dedžaleskere fitnatar, pa namazi da te kldinel, džuma da te džal, oruči da te ikerel. Bokali jak osudimi tani te džal kurbani ko drom Dedžaleskoro, a leskoro soni ka ovel džehennemi, o Allah Teala amen te arakhel amen odolestar. Odoleske da akala dersija ikeraja. Dujto oružje so Allah Teala dengja amenge, tano enzele, huljargja amenge o Kur'ani. O huljaribe tumačingjam kaj o Kur'ani Azimušan sar Devleskoro kelami, sar Devleskoro lafi, huljardilo taro Allah Teala, kova i tano sovršeno inteligencija, ki deredža ograničimi inteligencija insan. Pa sar o Allah Teala huljargja amenge po lafi, te šaj amen haljovaja le. Akaleja ukažinela amen ko jekh oružje, hem otpor karši o Dedžal, amen da valjani o Kur'ani Kerimi te huljara amare dijenge, dadenge, čhavenge, romnjenge, pašutnenge, amare pendžarutnenge. So značinela kaj ki akaja doba, ahir zaman, amen valjani te propovedina Devleskoro čačipa, pa te i potrebno taro kher ko kher, taro manuš ko manuš. Odoleske da, spodelinen o dersi, te šaj akava hizmeti enzele te keren tumen da, ko momenti so šunena o vazo nasihati. Trito oružje so o Devel amenge dengja, tano abd. So e pejgambere anavkergjam o robo. Abdihi. Na anavkergja le nebi, resul, habib. Na anavkergja le činencar. Nego anavkergja le sar sluga, hem sar robo. Akaleja o Allah Teala amenge dengja dži ko džandipe kaj ko ahir zaman amen na valjani te roda činja hem status ko opštestvo. Naprotiv, valjani te ova ponizna hem skromna. Hem te ova sarine abd, sluga, hizmekjajra, robja Allaheskere. Agjaar o Dedžal ka našti te zavedinel amen. So odnesinela dži ko manuša, kola obratno akalestar, ka mangen opšestveno status hem činja, koj te ovel lideri, koj te ovel avtoriteti, koj te ovel šeho, koj te ovel muršidi, koj te ovel dede, koj te ovel derviši, koj te ovel hodža, koj te ovel hafuzi, sa akala želbe te istaknina amaro ego, amaro nefsi angle, ka ovel sebepi o Dedžal te lel amen. Za te na lizgal amaro provodori, o Allah Teala vakergja, abdihi, e pejgambereske, kova i tano rahmeten lil alemin, kova i tano rahmeti sa e alemengoro, hem hatemen nebijin, pečati sa e pejgamberengoro. Keda ov šaj te ovel robo hem sluga, koj siem, hem so siem amen, džemati muslimin. Hem sar štarto oružje o Allah Teala so dengja amenge tano kitab. Na vakergja Kur'an, nego vakergja leskiri zamenka, kitab. Akava i tano termini so značinela lil. Te ovel sine Kur'an, o Allah Teala akaleja ka mangel sine amenge te del dži ko džandipe, kaj kerela lafi taro religiozna džandipa, sar tefsir, hadis, kelam, akida, fikh. Velakin upotrebingja o lafi kitab, so ukažingja amenge ko fakti, bašo obrazovanie, edukacija, hem sa o prirodna nauke kola valjani Ademeskoro čhavo te usovršinel len barabar Kur'ani Kerimea te spojinel len. Akala ka oven amenge štar oružje protiv o Dedžal hem zaštita lestar. Ki kraj ka o prvo ajeti o Allah Teala završinela jekhe lafeja ivedža, so značinela bangjariba, odnosno manipulacija. Akale o Allah Teala amenge dengja dži ko džandipe kaj o Dedžal ka hovavel amen čačipaja. Ka manipulirinel e vistinaja. Sar so vakergja amaro Resuli alejhi selam, ka sikavel amenge pani hem jag, a pire manipulacijaja, hem pire veštinaja bašo hovajbe, o pani ka sikavel jag, a i jag ka sikavel pani. Pa o narodo ka hovavgjoven pali leste. Erat družinaja amen sarine zaedno palem akate, hem tumačinaja ostala ajetja taro Suretul Kehf, odnosno o prvo kotor taro 10 anglune ajetja tari akaja mubareko sura, so ko Tevrati lake vakerdilo bari zaštita tari bari šteta, hem perda taro manuš so okujnela maškar peste hem o džehennem. Dujto ajeti. Taro Suretul Kehf. Amare čaja te i haziri, te pija len. Hem te podsetina e džemate, ma te lajkujnen ko video te na kočinen, hem sevapeske o video spodelinen. O Allah Teala, ko dujto ajeti taro Suretul Kehf, vakerela agjaar: قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Huljargja tumenge o Allah dželle šanuhu o Kur'ani Azimušan. Sar ispravno lil, kajjimen. O lafi kajjimen tano obratno taro lafi ivedža. Dedžaleskeri sila, dedžaleskoro vlast, hem lično o Dedžal, leskoro oružje ka ovel ivedža, manipulacija e vistinaja. A o Allah Teala phenela kaj ko Kur'ani Azimušan, leskoro lafi, hem dini islamijeteskoro džandipe, nane le ivedža, na manipulirinela o islam, nego kajjimen, čisto, jasno, decidno, čačutno lafi, bizi zatajemi cil, hem bizo tajno namera. Kajjimen akava značinela. Pa o Allah Teala vakerela: Dengjum tumenge o Kur'ani, kajjimen tano, jasno lafi, nane le manipulacija, hovajba nane, bangjaribe nane, pozadina sar namera, te iskoristinel pe o narodo da jekhe namerake, odova ko Kur'ani nane. A soske dengja amenge o Kur'ani? O Allah Teala akana so pravela, amare derseskeri tema pravela. So sine amare derseskeri tema e rat? Ko ahir zaman, ko akava vakti e fitnakoro, ked instalirinela pe Dedžaleskoro aviba, so valjani amen te kera, so dela amen nasoka, save instrukcije, save koordinate ka del amenge o Allah Teala. Akana e ratutni tema akaja tani, na tele o ajetja sa so ka ukujna, ki odija cil tani vakerde, džemati muslimani. Te zapazina. O Allah Teala falingja akana po lafi. Ašargja, bajrargja. Čistingja le tari lošno namera, vakerindor mo lafi, o Kur'ani Kerim, akava kitapi tano kajjimen, nane le ivedža, manipulacija nane le. A soske i reslo, dikhen akana, odma dela amenge nasoka. Dela amenge koordinata. Ko akava zamani so valjani amen o muslimanja te kera, ka sikljova akana ko akala ajetja, džemat. Dengjum tumenge o Kur'ani Azimušan, te šaj oleja te predupredinen e narodo. Već o Allah Teala vakergja soj tani i buti e muslimanengeri. So te ušta hem te propovedina, nameraja te predupredina e narodo. Hem na vakerela kas. Na lokalizirinela ko muslimanja, ko hristijanja, ko jahudije, ko mušrikja, nego generalno vakerela sa e manušenge. Te predupredina Ademeskere čhaven. Bez razlika kori pripadinela. Ko kova dini odredingja pe. Amari muslimansko dužnost tani te propovedina i vistina, hem te predupredina e manušen, bašo so? Baši phari kazna so ka avel Allahestar, dželle šanuhu. Kur'ani soske alo? Odgovor. Alo te opomeninel e narodo baši disavi bari kazna so o Devel ka bičhalel la. I kazna ka bičhalel, sebepi so ov nane zadovolno Ademeskere čhavendar. Sebepi so Ademeskere čhave ka holjankeren, ka predizvikujnen e Devleskeri holi, pire gjunahencar, pire postapkencar, pire odnosea, pire edepsizlukoja. Ko than ahlako, kultura, vospitanie, sikavge ahlaksizluko, edepsizluko, nemoral, blud, haram, zina, kufur, širk. Allah Teala ka holjanel. Allah Teala opomena ka bičhalel. Teško okolenge so akava virus ka dikhen le samo sar obično nasvalipa. Se astargja celo dunjaja. Nekaske i kazna, nekaske opomena, a nekaske nagrada šehidlukoske. Ama muslimanengeri buti o Allah Teala vakerela ko dujto ajeti. Te šaj te opomeninen e narodo baši phari kazna so valjani te avel. Pa amari muslimansko dužnost tani te vakera sarinenge: Keden tumen, aven ko Allaheskoro drom. Ikeren tumen ko leskoro kitapi. Pokajinen tumen. Keren teuba hem iranen tumen ko Devleskoro drom. Leskoro milost te učharel tumen. Leskoro rahmeti te thovel tumen. Te šaj ov te phravel širum pe dženneteskere udara, hem amen te ova žitelja e dženneteskere. Ama nažalost, amen na samo obična muslimanja, astar taro imamja, taro hodžalajra, taro muršidija, sikliljam te beša amenge ko amare sedžade ili amare postekije. Hem te na ikljova ko sokakija, hem te na dža taro kher ko kher, hem te na dža nekas te astara taro vas, ko Allaheskoro kher te ana le. Amen više radujnaja amen ked ka dobina disavo dunjaluko ko vas, nego jekh duša te spasina taro džehennemi, te ana la te kldinel namazi ki džamija, te dobinel po hidajeti. A čačipaske akava i pobaro barvalipe nego dunjaluko. Vaj, teško amenge akava ka haljova, ko dive keda meribaskeri perda ka phravel akala jakha o čačipa te dikha palo meriba. Tegani o pišmanluko fajde nane te anel amenge. Žalosno, avdive muslimanja na ikljona ko daveti, hem na phirena palo iršadi. Neko beši ko pere thana, phenena koj ka avel phravde udara, katije. Amen valjani te phira. Sar so vakergja Hazreti Isa alejhi selam: Muken o trske, frden o mreže, od akana nane te astaren mače, nego ka lovinen manušen. Akava valjangja te kera, džemat. Kurani Kerim, Suretul Kehf, phenela: Dengjum tuke o Kurani. Soske? Te dža 52 te kera, Jasini te okujna, odova li? Na. Dengjum tumenge o Kurani, oleja te džan te predupredinen e narodo. A na te bajinen. Nego i tani opomena Allahestar dželle šanuhu baši phari kazna so ka avel. Hem valjangja te ikljoven askeira Hazreti Muhammedeskere akava te keren. Lenge vakeraja hizmekjaira. Hizmeti kerena ko Allaheskoro drom. Ava dikh kobori retka. Manuša kola nane len nisavo interes, a služinena čačipaske. Pišinena lila, prevedinena lila, kerena dersija, e narodoja ki komunikacija. Hem nisavo materijalno interes nane len, nego pestar biljam dena odoleske. Ne mutli hizmetčijenge. Se ola i tane abdija, robja hem sluge Allaheskere. Ola ka nasledinen Allaheskoro carstvo, o dženneti. Huljargja tumenge Kur'ani, kajjimen, ispravno lafi, bizo bangjariba hem manipulacija. Te šaj oleja te džan e narodo, te predupredinen, hem te opomeninen, olenge godi te den, nasihati te keren. Baši phari kazna so Allah Teala haziri kergja la, hem avela. Džemat, primetinena li ko ajeti nešto? O Allah Teala ko akava ajeti dengja šansa e nevernikonge, e grešnikonge, e gjunahkjarenge. Soske dengja len manuša te opomeninen len. Hem na vakergja ka bičhalav, odnosno na bičhalgja i kazna, nego tari kazna so ka avel, znači mukhlja vreme. Dikh o Allah Teala sikavela po milost. Po merhameti sikavela o Devel. Na kazninela odma. E grešnikonge, e kjafirenge, e nevernikonge, e gjunahkjarenge, so kerge hataja karši Devleskoro kitapi, karši o Allah Teala. O Devel smiluingja pe leske, lenge. Hem dengja len šansa, dengja len vreme, hem ko ajeti vakergja, baši kazna so ka avel, mukhlja vreme. Amen akava valjani te cenina le. Akava valjani amare Devlestar te poštujna le. Kobor o Allah Teala merhametlija tano. Na bičhalela odma i kazna, nego mukhlja vakti. Belkim nekoj godi ka lel. Dersi i kerindor nešto ka šunel. Belki nekoj ko drom ka avel, ka kainel pe, pišmani ka ovel, ko Allah Teala ka iranel pe. Amin te vakera. Amendar lendar te ova. Ama o Kur'ani na alo samo baši opomena, kaj ka avel i bari vetimi kazna. Nego, ko jekh te raduinel e vernikon, so verujnena, pakjana, hem kalbestar phenena: La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Nane javer Devel sem o Allah. Muhammed alejhi selam tano leskoro pejgamberi. Te raduinel e vernikon lošale, radosno haberea. Bašo so? Baši lengere izvršime šuže bukja, ameli salih. Demek, o cil taro Kur'ani Kerimeskoro aviba ko akava ummeti nane samo opomena e grešnikonge, nego hem radosno haberi e vernikonge. Soske? Sebepi so kerge ameli salih, šuže dejla. Ama ameli salih, hem odola šuže dejla, na te oven ko korist lično tuke. Sar, na primer, kldingjan namazi, ama odova i tuke. Ikergjan oruči, ama odova i tuke. Geljan ko hadžiluko, ama odova i tuke. So kergjan te šaj to šukaripe te astarel hem vaverenda taro Ademeskere čhave. Znači, keraja lafi bašo opštestvena korisna bukja. Teala, ko ameli salih, mangela te vakerel bašo vernikija kola kerge opštestvena šukaripa. Sar so o pejgamberi ko hadisi šerifi vakergja, najšukar tano odova maškar tumende, koj tano najkorisno pe narodoske. Znači, ked ka kere odova amel salih, o korisno delo, na te ovel samo šukar tuke, nego valjani opštestveno šukaripe te kere. A savo i tano odova opštestveno šukaripe? Te prevedina islamska lila. Te sikljova islamsko džandipe, te šaj te predupredina averen. Te gradina obrazovno centar, medresa. Te sikava e narodo bašo islamsko čačipa. Te ova humana. Te ova daim ko kontakt e narodoja. Te šaj lengoro hidajeti te len amare sebepestar. Akava i tano opštestveno šukaripe, ameli salih. Pa o Allah Teala vakerela, o Kurani Azimušan, alo, hem te radujnel e vernikon, kola nane te bešen ko po than, hem samo te vakeren, amin, amin, inšallah, inšallah. Inšallah, mašallah, kišallah. Ki kraj ka oven. Na, agjaar. Nego, bismillah, ušteja, hem hizmeti kereja. Opštestveno šukaripe kereja, šukaripe so ka astarel sa e narodo. Hem ko trito ajeti isi, potele so vakerela, bašo lengere izvršime bukja. Olenge isi but šuži nagrada, nagrada dženneti, koleste večno ka ačhoven. Akate o Allah Teala sikavela koj ka ovel radujmo, hem ka ovel žiteli ko Allaheskoro carstvo anavkerdo džennet. Koj? Odola kola kerge hizmetja, šukaripa, na samo peske, nego lengoro šukaripa opfatingja celo narodo, opštestveno hajri kerge. E ola ka oven žitelja dženneteskere. Dizutne de dženneteskere. Hem ote večno ka ačhoven. Štarto ajeti, o Allah Teala palem dela amen koordinata, dela amen nasoka, ko ahir zaman, ej muslimanja, ej tumen vernikja, ej ümmeti Muhammed alejhi selam. Kori valjani te oven tumen nasočime, džanena li? Akana štarto ajeti, palem o Allah Teala dela amenge koordinata. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Hem Kur'anea te opomeninen, hem te predupredinen, Allaheskere kaznaja te daravkeren. Kas? Odolen kola vakerge e Devle isi le čhavo. Znači, o Kur'ani Kerimi alo hem te opomenina odolen kola vakerge, va, e Devle isi le čhavo. Koj tane odola? Jahudije phenge Uzeir tano Allaheskoro evladi, alejhi selam. Summe haša. Hovavge. O hristijanja vakerge, Isa tano Devleskoro čhavo, alejhi selam. Haša. Hovavge. O mušrikja, o Arapja, ki doba pejgambereskeri vakerge, o melaikja tane Devleskere čhija. Hovavge. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. O Kur'ani alo te opomeninen, akava mubareko lafi, te opomeninel kas? Odola koj phenge e Devle isi le čhavo. Jahudijen, hristijanen, hem e mušrikon. Akate o Allah Teala sikavela So valjani te ovel i buti e muslimanengeri ki doba ahir zaman. Kaj ola valjani te debatirinen, naučno pristap te ovel len. Hem ko akala organizirime rasprave, dokazencar, e džijaneske, e narodoske te dokažinen i vistina Allaheske. Kaj o Allah Teala nane murš. Kaj o Devel nane materija. Se i materija egzistirinela ko vreme sar dimenzija, hem prostor sar dimenzija. Te o Allah Teala tano materija, onda phujrola. A odova ukažinela ko leskoro nesovršenstvo. Te i ograničimo, isi le granice, te isi le forma, isi le granice. Te isi le vasta, te isi le jakha, te isi le pre. Ov i slično ko stvorenija. A o Kur'ani Azimušan phenela: "Lejse kemislihi šej'un." Ništo nane slično ko Allah Teala. Tar oleskere sifatija, zatije, lično sifatija Allaheskoro. Muhalefetuhu lil havadis. O Allah Teala nane slično ko ništo so i kerdo, so i stvorimo, so i da te tekninel amen. O Allah Teala dur odolestar. Ov i tano apsolutno sovršenstvo. Odoleske muršipa sar osobina te prepišinel pe Allaheske tano širk. Hem kafiri ovea, holjankerea e Devle. Soske o pejgamberi vakergja: murš tano ekvaš, džuvli tano ekvaš, zaedno ovena celo. E Devleske than našti daja. Soske o than egzistirinela ko dimenzija, o Allah Teala stvoringja o than. Le, nane le potreba taro stvorenje. Te vakergjam kaj ov egzistirinela ko disavo than, sar so i o nebesja, onda sar šaj o Allah Teala te ovel najbaro? Ked vakeraja Allahu Ekber, o Devel i najbaro. E pa kedingja le o than, znači o than tano pobaro lestar so ole kedingja le. Onda o arši tano pobaro Allahestar. Soske kedingja le, isi le than, o than valjani pobaro te ovel za te kedel le. Estagfirullah. Asavko pakjaibe nane taro islam. Ama hodža, ko Kurani da nakena asavke ajetja, usul tefsir ka čitine. Na sian kompetentno te diskutirine. Te na, sekta mudžesime ka ove, mušebbihe ka ove, purane sekte. Legitimirime tane ki istorija, ilmul kelam. Sekta. Strano učenje taro ortodoksno e pejgambereskoro. Odola sekte vakerge o Devel tano materija. Fetva isi taro štar mezhebja, pali lende namazi bilem na kldinela pe. Obnovinela pe o namazi. Em pitanje da dali tane muslimanja. Soske ki akida isi len problemi. Ka diskutirina akava. Soske akava i tano jekh taro dedžaleskere fitne andre ko muslimanja. Isi amen imamja da kola agjaar pakjana. Lengoro da redo te na alo ki dunjaja, ko ahireti. O Allah Teala mangela te diskutirina baši akida. Akale ajetea. Bašo islamsko pakjaibe. Kaj o Devel tano dur taro odola osobine so prepišinena leske. Hem phenela: Man nane ma čhavo. Ama o hristijanja mange iftira čhivge. O hristijanja hem o jahudije mange hovajba frdinge. Ej muslimanja, ušten, čistinen mo anav, phenela o Allah Teala. Ve yunzirellezine kalu ittehazallahu veleda. O Kur'ani bičhalgjum tumenge te ušten tumen o muslimanja. Kur'anea te opomeninen odolen kola mange vakerge kaj isi ma evladi. Čhavo. Ma lehum bihi min ilmin ve la li abaihim. Olen nane len akalestar nisavo džandipe. Ola bizo džandipe kerge lafi, so značinela kaj akava so phenena, e Devle isi le čhavo, o Isus e Devleskoro čhavo, odova ko vahi o Devel nikad na objavingja le, ni ko Tevrati, ni ko Zeburi, ni ko Indžili, ni ko Kur'ani, asavko ajeti Allahestar na resla. Demek tumen bizo džandipe lafi kerena, se ko islameskoro religiozno džandipe, o džandipe lela pe taro vahi, tari objava, taro Devleskoro kitapi, tar o pejgamberi odole dineskoro. Odotar informacije nane kaj e Devle isi le čhavo. Soske tumen odova vakergen, pučela o Devel. Ama o Devel valjani te pučel prekal ummeti Muhammed alejhi selam. Amen valjani te dža taro kher ko kher, hem e narodo aka e Kur'anea te predupredina. Keraja li odova amen, o muslimanja? Na. Ko than te dža amare prijatelenge, hristijanja, jahudije. Ko than lenge te dža, dolingjam amen o muslimanja maškar amende povuci potegni te kera, rasprave te kera, hem sar so džanena ko akava posledno zamani, koj kas ka napadinel poviše, dali o dervišija e hodžalaren, o hodžalajra e dervišen, dali i tekija e džamija, nikad u stvari i tekija na frdingja lafi odori, ama i džamija karši i tekija but kergja lafi. Šije sunnije, selefije, vehabije, sufije, dolingjem amen, hem haos kergjam maškar amende. Jekh nesloga. Dži odija deredža so terinaja e manušen ko porake te pišinen: ma šun filane manuše. Agitirinaja bilam. Kaske? Holi hem mržnja te čhiva muslimani muslimanea. A o Allah Teala ko akava ajeti bičhalela amen ko hristijanja hem ko jahudije. I amen Allaheskoro ajeti mukljam, izostavingjam, dumo irangjam, na haliljam, na čitingjam, hem ki amari godi sledindor amare nefse muslimanea dolingjam amen. I akana tu ka phene kaj o Dedžal na lele amen? Ka phene akana kaj amen na siem ko vasta e Dedžaleskere? Ja sijam. But odamna. Na osetingjam. I dar kolatar na daraja. Bešljakergja amen. Čhivgja amenge o dizginja. Irangja amen jekh jekhea ki diskusija bespotrebno. Be phrala, te pakjaja ko jekutno Devel, ko Kur'ani sar kitabi, ko Muhammed alejhi selam sar pejgamberi, ko dženneti džehennemi. Ondak, man tuja so isi ma buti više. Akana amen isi amen buti odolencar kola na pakjana ko Devel. Bašo Devel isi len pogrešno svakenje. Prepišinena osobine, atributija, sifatija, svojstvija e Allaheske, so na ujdinela e Allahe, umalovažinena e Allahe. A phenena pe vernikja. Lencar valjani te diskutirina. O ajeti odori bičhalela amen. Amen kontra e ajetestar dvižinaja amen. Te nane akaja postapka Dedžalestar, kastari be phralalen, bujrum vakeren mange da te džana. E soske akana kedaja amen? E soske akala teme, štarto tema keraja? Te džangava amen. Ama ko than te džangaven pe, panda produžinena ko asavko agitiribe. Subhanel Malikil Kuddus. Muslimanja kola lojalna ule Dedžaleske. O Devel te arakhela amen. Te kajna amen, a tumen o šunavale, oven sebepi i vistina te širinel pe. Ma lehum bihi min ilmin ve la li abaihim. Lenge ilimi na dengja pe, ni pa lengere anglutnenge asavko ilimi, asavko vahi dengja pe. Kotar izmislingja, o Devel pučela. Keburet kelimeten tehruxhu min efvahihim in jekulune illa keziba. Savo baro lafi pe mujestar ikalena e Allaheske, samo te džanen. Dikhen o Allah Teala sar dramatizirinela i situacija. Te i Točno da so iskažingjum ma akale lafencar. Soske? Dikh o Allah Teala so phenela. Savo baro, pharo lafi ikalge pe muestar. Demek, kobor bari navreda kergja e Allaheske. Demek, kobor umalovažingje e Allahe. Save sifatja, svojstva, atributja so na dolikujnena le, prilepingje leske. Akava predizvikujngja e Allaheskeri holi. Hem bičhalgja po lafi, o Kur'ani, akale nameraja. Len, predupredinen len. Phengja o Allah Teala. Save bare lafja, save krupna muabetja ikalge pe muendar, samo te džanen. إن يقولون إلا كذبا, ola samo hovajba hem e Allaheske iftira čhivge. Džemat, nekoj amenge iftira te čhivel. Sar ka dukhal amen? Nekoj amare familijake iftira te čhivel. Sar ka tharen amen? O Allah Teala vakerela: Me sijum tumenge pomanglo tar tumare mangle. Odoleske iftira mange valjani poviše te dukhavel tumen. Hem ušten, čistinen akaja iftira. Sar? Džajndor taro kher ko kher, ko celo džijani te propovedinen: e Devle čhavo nane le, e Devle čhavo nane le, e Devle romni nane le. Akana akale ajetea o Allah Teala već jasno dela amenge koordinate, dela amenge nasoka ko ahir zaman so te keren o muslimanja. Jednostavno i buti. Davet, iršad ka keren. Davet tano e kjafiren te povikujnen, iršad e muslimanen so zalutinge ko pravo drom te uputinen. Akana o Allah Teala e pejgambereske jekh ajeti bičhalela. Ama akate nešto amenge hikmeti hem srri pravela. Šovto ajeti vakerela agjaar: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا